Afi, nennu að segja um sögu. Viltu vera fallega sögu? Eða ljóta? Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég er maður. Nánar. Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Ég tókst loks að safna kjarki til þess að pakka allu dótinu hennar saman. Og það er í þessum kassa. Það eru haldið fram í Engibjörn. Akkur ertu að spyrja því? Ég hafa þá tilfinninguna að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Tilvæg? Já. Ég hefði Bjössa öskraðan. Ætla að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Þetta var þetta og harður mig sjálfan í hjöldu. Þegar við elskum ykkur af öllu hjarta, þá viljum við gera allt sem ljóka valdi stendur til að særa eftir þá maður. Sjófi, hæða! Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?